Nasulingot to, udah Jimmy tua. Isip-isip nomor janji do hoton. Jual mandari ti do songko. Kamu sana. Ah, sana kok. Jual mandari ti do songko. Botak na yung harapak ko to, Santi. Saya oras mahodo si Dolio. Dari sih, guys, suasana na dia gitu gitu. Maaf dah bang, gebetan kamu sih. Kamu lah buah deh. Kalian tahu loh kan kita jauh si bawah nanti. Jujur nih bang, takut tadi. Makanya sini emosi aku. Sampai order pe yang mau depan dan bawa. Tapi gak bilang